Imele teu tani machirimul. Puelu, relmu wirin pulongko, ele nuta vachimenen lamien. Komta liwenni lawannya bayan. Kat faya mai tikal kita kalawannya behuin kuifi. Tukua washamu kuifitani kusam keche fita takintunge ka foi. Pame kita semai tani kapia tani awash ke foyengan. Peme kita fantega tani ftake kapia awash ke foyengan kuifini. Incheta mapudungun. Incheta mapusungun. Wal mapu ka walantu nichumlen. Antu punya kei, tripapan antu ka konci antu lafken pule feita kini antu. Pun amu kei nikonun antu ka ni tripapan antu feita kini pun. Wayantu meo, puelpule parapakei kom antu pelon tuniemu tiantu feita tiantu. Feita pun mlekei wenelfe yerpun wuluwutau kanau punyi. Wun meleita pewun ka wun. Wun meu Seumai geita ye yipun. Ka pepil ngekei fil kesau ni yatun mangyan tache. Tripanante ta seumai ngekei faci sungu. Chau dio. Invita buen chukunan chau. Naya utun mapu. Invita mi al mapu putat chau cheka ya utun. Postaya utun tani elpen. Tani winkulentu. Puliwen mlekei kmenewen. Kasawam filke kakerume kasau. Mapun kasau, ngan kasau, lekumkan kasau, kachemni kasau kentache. Fei tafa, kompliwen mlekan pelon meten, fei rangyanta meo, fantepukei. Rangiantu newek melai ni kasawal tache. Melai ni rukau kuleal. Rangiantu ta kompu newen tripakei. Feimeo kutan kei tache. Itofil mongen nie itangen. Feimeo rangiantu feyengen miau keingen. Feimu kumelai puche ni miawal rangiantu. Trafentu keingen. Inna kasalta insamgayu talamien. Nagantu, feita fameu, unyatu kei tikasau. Chemni kasau ngeken, fil toitu kiyenmeu. Pewin ka walung meu mulai soy keraf. Wili keraf ka waiwen keraf. Konunantu. Unametru chiantu lafken meu feita konunantu pingekei. Kumelai miawal wekun. Pupichigeche trafentu kei kafemwechi puftakeche. Feimeu meleita rukameu ni meleal.
sum ngilai pelon kakom chemken niniel malal tugutui tache chikeche kontui nyeruka meu muyaunal wekun ruka ano pekan kutana fui kam perimon tu afuichi Amun pun. Amuchi pun meu, seumangi kei filke kesau, welu tefachi kesau seumangi kei pongwiru kameu. Feimu, tripake ita epeu, piam, el cantun, ayekan, kafe muechi, au cantu kei, pelal cantun, awar kusen, ka ngan fiyem kimun, culpa que ita aftakeche. Welu kafe muechi, iratu que la itache, meleñi yamnial tapun. Kuifi meu ta ipika wui na niptage sem. Konan te kameke lai miaun chike chep ngeki wekun au kandu yaun. Melegi ta wesake peli kon pagi ina kon pagi ta au kandu ip chike che ta wekun. Au kandu kon pagi ngeki ta wesake peli. Fei moi pika wui ngan kuifi meu. Tan tage che tan chau nyuke. Kamelei tarde miaun kon antu pun ta vendo kita cepi kingan kisingan. Kamelei meta weekend kantun aye kau le ta che aye kon pagi ngegi piki ta piking ta kisingan. I veimo mewea e pika wingan ta kisingan ngenol ta pekan ke dungu kon antu Kameya wal tache aye kau yanol y veimo mewea kisuingan da encarga ke wingan antu ka ipigingan rangyan tu elunge ke lawi ta chike che da ni tripal ta tripaki ngegi ta newen kota nita newen pingegin pikingan malita wesake punal ka mali pikingan ta pekan kon kelai man wesal kale lumu pikya wingan da tiptage priviche rangipun seuma amulei pun seu rangipun feita fameu Welukei filkenewen. Puche mulei ni kunyitual trafentua fui kam kontua fui yu chen wasake newen rume. Kinye pele pun kam rupan rangi pun. Rupan rangi pun meu puche ka kom mongen nau mapu meu umau kelekei. Amulei theo e pewum unam. Tefameu melekei ta peuma. Upeuma tufe peuma kei. Welu kafe mechi kimniei chemni pinni peuma. Melekei kemeke peuma ka weshake peuma. Nyam kuyen tfa ante peufalu kelai tikuyen wal pun meu popichikeche elunge kelai wutintual kuyen urku tuyawafui nikalul pintamlei kakamelai lepamal achawal epekom rauko afui nikuram Wekuyen.
Tefachi keyen pailale kei. Fei meu ta impuma puchengen kepal niai tamawun. Fei pikein kepal kei tamawun tefachi keyen pikein. Ta wal mapu meu. Pune wen pepiu kau kei ni meleal ta mawun. Tefachi keyen meu puanum ka ni iyael meleye chi folil meu perakei kom anum ka meu. Fei meu tefachi keyen meu melei ni anum ka ngel ta anum ka. Ka fe chi melei ni ka tukal longkong ngel ta che. Fei meu kemeu eftukei ta longko kal longko. Kom winyo keme tremketui tefachi keyen meu. Rangin keyen. Tefachi keyen meu tumtum kei ka rangin pelon klekei femngechi trem klei ni pelon. Tefachi keyen meu rumeko mei ni nganam chahuma chawalam nuam pukuyin yekum kuyinyam kafe mwechi kompu iyal mlechi folil meu perakei fei pu kei kom rau meu ka tapul meu fei mu matu tremkei ta anum ka. Apon keyen. Tefachi keyen meu doi niai ni newen. Pukulin soy weralei. Katu yung tache soy molfun kei. Tifun anum ka soy ni kei ko. Ka newen klekei. Winyon keyen. Tefachi winyon keyen newen ngilai. Fei meu kafe mwechi newen ngilai ta kom mongen mapu meu. Ketukei ta anumka. Ketukei ta ko. Fei mu tefachi keyen feu mangi kei fil kekesau ni winyot trem tuam. Rangina ume chikeyen. Epene wen reke niai kinyemple pelon klenkei karangin sumin klekei. Fengmechi perale kei ni pelon. Tefachi keyen meu kapun ngekei kulin ka che nentuam kutan ni kalul meu. Feitachi keyen meu keme ni anum kayal katuam anum kaka wachun tuki ni katun filke anum ka ni niam fun. Epe nyam keyen. Tefachi keyen newen ngilai. Chumwechi ni amule ni nyamen kafe mwechi amule ni newen. Rangi na keyen pi fita seu na le palta keyen ya melita keyen. Mechi amulita keyen tati regle kiante keme pe ufalo ki mechi amuli trekan keyen. Fei haf keyen pi kai fita seu. Pengewe laita keyen ka. Fei mo fita. Mechi mo fita. Kometa nyam kita sungu kom wachaki kutan mechi mo hita kenye nyam kuyen mo mechi shalin tukunge kipim mechi da malita ti kuyen mechi trekai ti kuyen hita kuyen akin tunge pelu shumulita kuyen fei nga amul sungu pelu tache. Inchi ni mongen mo, keyen mo,
Hathau pelu kiman mo ngelam Fi Kayen kai vita Rakiler puita ante Rakiler puita chipanto Feleit fachisu Itui pukem, unyutui chipanto femnechi trem kletukei antu. Pukem meu melekei petake mawun. Petake keruf di virtual kom mapu konam ta pukem. Tefarume falil ngekei chipantu meu. Pukem kuyen meu purein ma kesau ke ngen nganam kom kacia. Kafe mochi aku ke ita winyoi chipantu. Pulyo nukulekei fil newen ni lumapo. Litungekei kawinto winyol chipanto. Tefachi kuyen meu soy utengekei ka livtukei timapu. Mawun meu, kerup meu. Femngechi mulai zoi kumeke mongen ni muletuam kanyi amule ruputual chipan. Pewu meu soy newen ke tui itofil mongen melechi mapu meu. Kom tapewu kei tripake rayen konyi kei kuyin chau kei achawal. Pewu meu winyotu kei kom itofil mongen. Soy enyunge ke tui antu ka are antu melekei. Kafe mochi tem ke tui ta antu. Ka peukei tapu wechekeche ji netam kayal ka wenei kawal engen. Walang kuyen. Tafachi kuyen meu melekei soy arene wen. Ni afuam fil kefun wulke lumapo. Chenya numun ka. Kafem ngechi yanko kei fil utar. Walang meu ngenayi ngetukei fil tukun mapu meu. Fei tafachi kuyen meu melekei fenten jagel pun karu tukukan itokom ka. Puche lelipu ke ni manyumal tawenumapo ni nienmu itofili yagel ni nentunmo tani mapumeo ni kemerul payal pukem ka tipan mi dia mai ta kong kumena wen tani mi mi dia mai tai lum kin tane wen kume chaudio wen kume nyuke mi tenta tamanyu tene ke Rimu meu afnau ke tui kom newen.
puanum ka, pukuyin meu, chemeu, afna ke tuita kom ne wen. Kafe mo chi tanana ke ita tapel. Seu puyele pa ita utte, beruf kafe mo chi kompake, kafe mo chi pepiu ka ke ita che, kom ta weshake lumeu, ta ni kompayal ta pukem. Ni mongen meu kim ngeke chung ngechi tokitulei ka chung lei ni walantu peita peipikein wutte ngei ate ngei tomuantu tokurantu mawunantu Huruf antu, tanglinyantu, areantu, arengei, langko antungei, panyingei. Tain mapuche gimun meu, wenu maputa Romel kisune ngamau kelegei. Fei meu kimkein tuntenta winyoto alta antu, nieto alta winyoi chipantu. Ka kom sungumu melechi nang mapu meu. Fei pinge kei mapuche sungun meu kinyeke kiyen ka wanglen. Wangalen mapu, soy mlekei wangalen. Wenyelfe. Yerpun. Ngul ponyi. Weluwitan filo. Luan. Willirupu laufu. Lekai. Penon choike. Koyipal. Anilam. Wangul. Kusemalu. Rengangko. Femngesi felerupo itani wenu mapu. Kom tani kimngenon.